Aerlawq, iqnan aryamq aqjeq bawbaw caev kar-eu aqduimaf aerlawq, tsertiq laf-eu guiqlanq bae lar ghaq nyani gharduq aerlawq, aryamq taqnoeq myanr maqyuf ni. Aerkhawf ngar nar, 10 laf-eu 40, aerlawq, 10 laf-eu 40 teu ngae laf laer-euq kale ma de. Aerlawq, 10 laf-eu 40 aerlawq. Aqjeq jeq par ja sawq naeq nya aerlawq, tiqghaq nar mawr haw mir-aer, ir laer saqlaq-or laer maqngeur nar, aqnymr aqyaer-or laer, bawgawq-or laer, nymr-eu nymr beu, saqpaq-euq lavbif aqjeq gar nae, saqsaq nar pirtiq gar nae aqjeq mirnae, tsirkhanq yawshuir ngaq-iq laer noeq baw aerlawq, maqlav dan laf lawr, marmar nar tsirkhanq yawpyur-a lawr, aerkhawf yawshaef-eu garkawv laer noeq nar ghaq de aerlawq, yawpyur yawshuir garkawv taqnoeq siq aerlawq, siq daev siq gui-a garkawv ghae taqnoeq aerlawq, mirnae, Miqyaer yawshaef-eu garkawv sharnoeq nar ghaq de aerlawq, aerkhawf marmar ni saqsaq nar pirtiq lafkhoer nar yawpyur mae de aerlawq, tsirkhanq yawpyur mae, yawmuiq yawsanr yawshaef laer aermawf-eu garkawv aerlawq, mirnae, tsirkhanq-eu ngae, yawpyur nga laer nuima lafkhoer noeq-anr taq nae haw nar ghaq yawshuir nga laer taqnoeq lawq de aerlawq, aerkhawf myavnuiv bae tovler-eu mirnae aerlawq, tsawrhaq yaq nuima lafkhoer tiqghaq maqdar nya-eu bo lawr aerlawq, ngaq-euq tsawrmyanr nar Yorhaq laer kur ma aerlawq, aerdeuq nar khawf byanlaeq guq aerlawq, ngar dawrgawv ghaq nya nmr aqyawf tiq nmr ma aerlawq, byanlaeq guq, arkhof nar khawf heugar jawr ardeuv saqlaq mawf myav jawr nga, yawnyir siq, aerkhawf ngar dmq tiqkuir cawq-anr taq-euq laer mae, 42 khof kov-ar ma aerlawq, 42 khof de aerlawq, mirnae ngar dmq tiqkuir cawq-anr taq-anr can ghae mae aerlawq, tiqkuir maqcawq-anr irdan ngaq siq de aerlawq. Iqnan Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqcawq dawq nar, ถวายบ้านหลังใหม่ laer nga. Ghawqmya jeq zmq-a aqcawq nar, nar aqduimaf heu nar Kalizaq nar ถวาย laer yuf ma aerlawq. Aqcawq biq cawq kawv lawr tur-awr pav-aer nar khawf ขึ้นบ้านใหม่ aerlawq, nymr dav dav-eu aqdui aqkaq dawq nae zmq-aer nga lawr. Aerlawq, nymr shuif-anr nymr dav dav ir-eu laer laf-anr aqdui aqkaq aqgar nae jurdov laf-eu jeq nga lawr. Aerlawq, ขึ้นบ้านใหม่ laer nga. Aerkhawf gar aqduimaf lafkav laer, ศาสนา saf pawnae zmq lar nar, ถวาย laer yuf-a. Damqnaeq-eu. Khoermirnae nymr tiq nymr nawr damqnaeq dzeur nar, ngar zmq mawf lof maqzmq nya. Damq-eu jeq nar, nawr zmq mawf-eu lof-aer, ngar daef mawf-eu lof-aer, ngar ha dzeur mawf lof maqdzeur nya, nawr damq-eu jeq laer aer-eu nar le. Khoermirnae, aqduimaf ศาสนา saf lafkav lafkhoer nar, ถวาย ถวายบ้านหลังใหม่ nymrsheuq Miqyaer-anr bae damqnaeq-eu. Nar deuq ghoeqlanq, gar ghoeqlanq ghawqmya jawr nga, ghoeqlanq mae, ghoeqlanq mae, aerlawq, ghoeqlanq ghawqmya jawr nga, de ghawqmya lanq jawr nga ghoeqlanq, aerlawq, gar ghoeqlanq, aerlawq. Khoermirnae, ถวาย laer dawq-anr bae yashar noeq-a lawr, damq-eu laer aer gar. Aqduimaf tiqghaq nav gar tiqbir tiqbir damq-awr nae Kalizaq maqkeuv-eu taf nar ngaq tiqbir tiqbir bi kov naeq-a laer haw ler jawr ma lor. Cawq bi cawq kawv lawr jawr-a. Teujeq garkawv nae saq-anr dav dav jawr-a bi cawq kawv lawr. Ngaq nae mirnae nurkov aqyawf Kalizaq maqkeuv ni dov-ir-awr, uqduq tanqnymr jawr-awr laer ngeubaq tiq saev baf damq le laer saqlaq jawrgar caw lar. Saqlaq ghae yanq caev aerlawq, aqgar ngeubaq nae bi kov-ir-awr tiq saev baf aerlawq. Saqlaq maeq ngaq-aer maeq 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 nar aqyawf ya damq-eu garkawv aqcawq bi cawq kawv lawr nar damq-eu garkawv lawr ghovshaw-awr yawqghaq lawr jeq mir-aer บิณฑบาต zaq-ar lawr ngae nae maeq-a lawr. Paeqshuir oe-awr nae, paeqshuir oe-awr nae guiqlanq bif le ngae damq naeq-ir-awr nae bidzaq-eu lawr. Damq-eu garkawv yaq-ar lawr ngae nae maeq-a lawr. Aerlawq, khoermirnae iqnan damq-eu laer aer-eu jeq dawr mqsar bof nya de. Nawq-eu nuirluf miqya geuf-a, nawq-eu nuikhanr miqya geuf-a, iqnan arnuiv tuq aqyawf ngae, khoerlof maqzmq-a laer noeqtmq ma. Aqli mqjawr nga. Ngar maqnoeq laer nar aqli bae cu haw-iq par bae bijawr nae ngeur mae lawr, lawr. Aqli kawvli meuq jawr nga lawr. Khoermirnae, nymr tiq nymr khoerlof-aer tsovdov laf aer-eu maqawq-a. De, nymr tsov muiq nar arluf zif mae aer-a. Aqdir pyaq gar aqsawr nae bi tsov taq. Aqyaq nae bi tsov maqjaer gar aqnymr bolof saqmaq taq ghaq ngeur mae laq. Arlawq, aqnyir sar lawr, teughae ngaqnyir mae. Aqyawf nae bi tsov maqjaer. Aqyawf bae narhaq nar, mirluf luf-anr armyavni teu bae kamq meuq heu laer nar, maerluf laer taef aqyawf ghovshaw lar taef lor. Mirluf luf lar heu armyavni teu keuvni kamq-a nymr-eu nymr laer taf nar, nymrmq-anr nawr maqsiq maqsiq laer lar taef. Aerkhawf aqcawq meuq-eu nar, nawr armyavni teu kamq-a laer maqkamq nar nymrmq bi tsov-a lawr. 3.5 ลิตร 4 ลิตร 5 ลิตร 6 ลิตร 7 ลิตร taq-aer meuq-eu nar, 6.5 ลิตร luvlar nar aqlo laer dawqtawv gar bya jir mae. Aqjeq mirnae pawsar maqmar kov-a. De arlawq, aqduimaf taq-aer meuq nar mirluf luf duq yawgar maqjav mir-aer yawmaf khoer tsov-ar ma. Arlawq, iqnan nymr laer aer-eu garkawv nae tafler-awr nae nyiq jeq bi sharnoeq mawf nya. Naqba tiq nar aqdui jawrnaq-eu nymr, naqba nyiq nar aqdui saflar binaq saflar Saflar oe-awr nae nafluf-eu nymr. Aqdui-euq mawrdo nymr tiq nymr lafkhoer ghawqmya jeq zmq nya aqduimaf haeqgar hawsher. สดุดี 118 ข้อ 8 ข้อ 21. Jaceuq-eu sanqbof 118 yawnyir 8 yawnyir 21 Miqyaer dawq aer-eu, กังวลใจในพระเยโฮวาห์ก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในมนุษย์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์และมาเป็นความรอดของข้าพระองค์ Jarlif aqdui aqjeq aertaq nga, Miqyaer dawq aer-eu, tsawrhaqzaq-anr nuima taq-eu navmaqtser Miqyaer-anr lafjeuq sar ghaq muiqdzae taef-a. Dawqpae lar dawq, Jaceuq sanqbof 118 yawnyir 8 lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu maqngeur, tsawrhaqzaq-anr dawqpae taq-eu maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr lafjeuq sar-awr nae zawq-eu jir teq-eu-aq muiqdzae taef-a, zifdzae taef-a laer taq nga. Jarlif aqdui lafkhoer maqawq-a lawq, aqdui saqlaq lawq, nymr khoerlof tsawrdov laf aer-eu-aq, ngamaf-euq gar jawr nae guvkur can nga laer nymr jav-eu smr mq-eu, nymr jav. Tiqpov nav irkanr uq-ir nar lawr maqyawr ma. Aqli-eu laer, ngar lo yawcawv nyiq mawr jawr-eu, lo yawcawv laer ya nga lawr, ir nya taef mae arlawq, garmanr ir nya shir-a arlawq. Aqli-eu laer lo yawzeu taqpar saq laer lawr, nymr tiq nymr tsov-eu jeq nga laer. Mirnae khawf ngamaf cawq-ar jeq shir-aq le. Nar ngar shirler gar yanr jeq aqyawf arlawq. Ngar shirler nar ngaq miqyaq saq gar yanr jeq arlawq. Nymr tsov-aq tirtsov-eu jeq nga le-aq aer-a le, nawmaf taq jeq maeq-aer nya nga laer. Naqbar tiq aqcawq cae jae nar aqgar jawr-ir-eu, naqbar nyiq nawr shir nar nawr pyaq gar bijawr-eu laer-a, tiqgar keuv nar shir garkawv aer-a ngamaf ngaq yawr arlawq. Aqyawf aer ghae tsaq mae, ngar nar aqyawf nae huiqlar-euq lawr, aqda aqma maqjawr. Aqda maqjawr lar, aqda yawf lar ma nae shir-aq lawr, murcoeq mr le arlawq. Khoerlof aer-a. Nar ngar beu nymr jav ganq ma laer dur maqyawr-eu laer naeq nga lawr. Aqmyan saqlaq geuf mir-aq uqduq tanqnymr jawr nar khoer-aq ngaq nymr laer noeq mya le ngaq laer lawr. Ngar maqngeur-a. Aqyawf aqcawq taejae taejae bi saq ghawqmya ma mawr-eu. Kalizaq nae saqlaq taejae jawrhar mya ni saq ghawqmya ma mawr-eu arlawq. Khanqlanr dawq ngaeq nga lawr arlawq. Nan ngamaf gar jawrluf yawdov yawdov mr-eu mya ghaq yawqjir nymr uq-ir khar maqya ni jawr-eu jawr nga. Yeqsur Kali nae aer-eu dawqpae jaceuq tae-a nae lawr, aqbur dawq. Yeqsur Kali aer nya-eu, khoeryaq ngar jir-aq naqduq pov-a. Miqyaer gar mr yaq, ghawqghof baftaq-awr nae tiqkhaeq nymq naq laer aer-eu jawrduq bae maqya laer taq Yeqsur Kali. Khoerdawq-anr bae aertaq nae jajawr jeq pae gar deuq yawmuiq sharnoeq aqduimaf aqgar uq nar-aer ngar hawma ngar Kalizaq nae taedov lar arlawq. Naqbur dov-eu nar-aq, maqnya mqtawv-ar tser tsov dov taq-anr ngeur jeq-aq arlawq. Mirnan nan tsov tsov laer jaev mawr maqnga de arlawq. Aqyawfmaf yawgawr nga arlawq, ngamaf nar maqcaev dan-a siq de arlawq. Jarlif aqdui lafkhoer aertaq tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu navmaqtser, tsawrhaqzaq-anr dawqpae taq-eu navmaqtser, Miqyaer-anr lafjeuq sar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae zawq-eu jir teq-aq yawdaef daef-eu-aq muiqdzaeq-awr poeqdzaeq-awr guiqlanq keuv dzaeq mae laer aertaq. Tar Miqyaer dawq, aqdawq maqngeur. Aqdawq bae lar ngae sheuq ma laer maqnga de. Lor hmq-anr cav ghae deuq deuq ma laf. Lor hmq-anr cav ghae deuq deuq ma. Maqngeur taf nar li hmq-anr cav taq taf deuq ma. Aqjawr laf. Aqjawr nar ngar ma maqya yuf-a laer, nyiq maer dmq laer lar nar, dawq ngae dmq laer lar nar, lor hmq-anr cav ghae deuq nar laer luf laer le de. Aqmirnae narhaq le de. Maqjawr jeq nga lawr, maqjawr nar ma yuf-a de. Aqjawr nar ma maqyuf-a de. Lawr, tirbae saqlaq kawq deuq mir-a arlawq. Aqghae deuq nar ghaq lafjir jawrdov-ir nae narhaq naeqlaf jeq arlawq. Khoermirnae Jarlif aqdui nyiq deuv tiqdeuv laf, ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์ และมาเป็นความรอดของข้าพระองค์ Aqjeq aertaq nga, 21 lafkhoer, Jaceuq sanqbof 118-eu nyir 21 lafkhoer dawq-eu, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Naqpav tiq, nawr ngaq-euq Miqyaer pyeufnaeq laf-euq mae. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngar nawq-euq zaq pyeuf mirnae, ngaq-euq shar-eu shardawq-anr nawr narhaq naeqlaf-awr nae, ngaq-euq yawf-eu jir loq-eu jeq, ngaq-euq mawrdo lafkhoer loq-eu jeq nawr ngaq-anr bifnaeq lef-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Mirtsaq turlar nar guiqlanq maqsar ni tur ghawqmya jawr nga gharduq, narhawr lafkhoer siq-ar nga. Uqshawq tur tur-ar nar taf laer tsawq tur nae caev ghawqmya jawr nga gharduq. Arlawq, shawqjaq ghae maeqjov maqjov ni jaq ghawqmya jawr nga nar aqgar, gharduq siq-ar nga. Jarlif aqdui lafkhoer aqjox aertaq nga laer taf nar, Tiq Tersaqlawrni sanqbof yawhuiq ngaq lafkhoer byacaev-a. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aer gar Miqyaer nuima tsaq laer boftaq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-anr aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq. Iqnan Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui par ghae-a, dovduq pyaq yawqjir Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Lawr, aqyawf pyaqnaeq laqkhaq caw caer ma. Mirnae tsawrhaqzaq-anr ghoe navmaqtser Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer nuima taq caev taq-euq mirnae, aqyawf yawqjir Miqyaer guiqlanq bifnaeq lef-eu nga. Aqdui Kalizaq-anr tiqjeq bi yanr mawfnya lawr. Kalizaq pyeuf nar aqduimaf zanr-euq garkawv ja ja maqbi ciqcaev mawf-awr nya lawr. Zanr lawr. Nawmaf guqdawq yaf-anr heulof-aer, nawmaf pyurshuir yanr heulof-aer, heulof-aer ciqcaev ciqcaev maqbi ja mawf-awr nya lawr. Aqjeq mirnae, nawr heulof ja-euq baqdanae, nawr ja gar hageuf coer-awq mae ghaq maqjawr lawr. Tiq ghaq yanr tiq ghaq laer aer coeq-eu lof-aer nuinoeq khoerjeq jeq-ir-aq. Te lawr. Heu nar iqnan aqduimaf Kalizaq jan jeq jawrkawv, Kalizaq mr jeq mr kawv. Mirnae Kalizaq jawrgar lar-awr, Kalizaq jawrgar yawbui bui lar-awr, Kalizaq nae guiqlanq shar taf lar taf nar, Kalizaq jan jeq jawrkawv heulof lof nya laer gar ghae. Teudaq tuvluf taef mae, heulof-aer dawqpyaer maqbi pyaer mawf-eu nya lawr. Dawqpyaer pyaer nga laer aer maqngeur de, gar naq ja. Mirnae Kalizaq jan jeq nar, yawqjeq navluf Miqyaer nae bifluf-eu mae laer lawr. Yawqjeq navluf guiqlanq laer aernar, aqduimaf aqjeq-anr aqter noeqmawr lar-a. Guiqlanq aqjeq-anr aqter noeqmawr lar-a. Aqdui tsawrhaqzaq-eu nuinoeq lafkhoer-aq heulof ghae, guiqlanq laer aernar mawrlar-eu jeq-anr de, ngaq laf-anr ya yurkeuv-eu jeq-anr, ngaq laf-anr ya nyaeftaeq-eu jeq-anr, pyur-euq garkawv nae sharnoeq nar guiqlanq laer taf nar pyur bae noeqmawr-a. Iqsaq ngar nya laq? Pyur jav le nar, or, Miqyaer guiqlanq ngar ha laer-a. Pyur jav myaq-eu tsawrhaq maqya yuf daef-a. Maqyuf daef nya. Gar bi pawqpaq taq-euq myav jawr-a, heudeuq ghae nuinoeq shaqshaq jawr ghae mae. Aqduimaf tiqjeq ngae-a de. Aqduimaf Kalizaq siqnya gar nae ngae. Aqjeq ngae-a laer taf nar, Miqyaer-or, guiqlanq mir-a. Iqnan, warti oeqshiq bala warti 21, heu ngae nan keuvni, ngaq-euq shiqshaq mawrdo-anr nawq-euq saflar dawqtsaf naeqlaf-awr nae yawdaef bidaef naeqlaf. Miqyaer jaceuq ngae. Miqyaer guiqlanq khof ngae-a. Aerma nae ngar mirshawq, mirshawq turdov le nar guiqlanq maqsar ni ghawqmya aqcaev jawr-a gar duq narhawr gar mawrlar nga. Uqshawq turdov le nar Miqyaer guiqlanq mar dae yurcif yawmuiq-aer dae pirpov sav naeqlaf-awr nae nymrsheuq laf-eu keuvni sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq mar Miqyaer-awr Yeqsur Kali tsawrmyanr sar ma mae. Guiqlanq maqsar ni tur-awr nae caev ghawqmya jawr-a gar duq, barlaq nyir paw ghawqmya jawr-a narhawr bae mawrlar nga. Nawr yawzaq zaq laer ngae-aer jeq-anr, nawr mrnya-eu jeq-anr, ngar sharnya-eu jeq-anr Miqyaer guiqlanq huiqma laer aerkhof maqsiq nya-euq nar, nawr yawhuiq jeq-anr bae guiqlanq maqya nya. Miqyaer-euq guiqlanq yawhuiq jeq-anr bae maqya nya nawr, ardeuv baelar-eu jeq-anr nae nawr guiqlanq huiqma laer maqaer khof nya nar, khoermirnae Jarlif-eu deuq lafkhoer aqduimaf yamawr-eu sher. Yaertawr sanqbof 24 yawnyir 1-anr nae 2 laer aertaq, แผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในโลกนั้นเป็นของพระเยโฮวาห์ ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น เพราะพระองค์เองทรงประดิษฐานแผ่นดินไว้บนทะเล และทรงสถาปนามันไว้เหนือน้ำ Jarlif-eu deuq aqjeq aertaq nga, Yaertawr sanqbof 24 yawnyir 1 nae 2 aertaq-euq, uqmir dawqtawvluf Miqyaer nae baetaq-euq mae laer aertaq. Iqmalavshav maqir keuv haw deuq jawr ma. Jarlif-eu deuq haw-aer nar de, mirtsaq hawsheq ircuf-eu khoertav ghaq nmr-a. Meuq nar le, meuq nar le. Jarlif-eu deuq, mirtsaq hawsheq ircuf-eu khoertav ghaq nmr-a. Ircuf Miqyaer nae baetaq gar nae, smq bymr nae nyiq bymr jav jeq-a, mirtsaq tiq bymr jav taef. Mirtsaq tiq bymr jav taef le. Huiq huiq ghae-eu, iqnan lo mirtsaq jov ghae-a laer narhaq nar, tiq ghaq yama dur-a, tiq ghaq bawrdur dur-a laer pyaer lawr-a dawq mae nawmaf arlawq. Arlawq lafnyir dov nar cae mae arlawq. Tiq ghaq yama dur-a laer nga arlawq. Yama maqdur lawr nmr bukha myaq laer bawrdur-a tsawrhaq davler nya laer paer yawf ler arlawq. Yawqha nae noeq yawqha tsaq mae. Aer-awq Miqyaer-anr maqtsaq. Aer-awq Miqyaer-anr maqtsaq. Aqduimaf tsawrhaq deuq coer nya ircuf khoertav ghaq nmr-a laer nga Jarlif-eu deuq guvsawr lar ngae lor. Aqdui yawmuiq haw de. เพราะพระองค์เองทรงประดิษฐานแผ่นดินไว้บนทะเล และทรงสถาปนามาไว้เหนือน้ำ Mirtsaq-eu khoertav Miqyaer, ircuf-eu khoertav mirtsaq-eu bi gha taq-eu mae. Tsaqtsov-awr nae, สถาปนา nar tsaqtsov-eu, aqyar ka-awr nae, nawr-eu gar jawr de, nawr-eu tuqjav de laer tsaqtsov-awr nae, iqnan jawrduq pav jawr-eu canr yadaef le-euq aryamq tiqkhaer tiqyamq lafkhoer nymrshuif Miqyaer-anr mae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heumyavni tsawrdo lafgar keuv nar maqtaf pyur armyav armyav armyavni le-a dov. 150 60. Awq laer-aq, dawq ngae awq laer mae 150 60 le de nawr arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq yaer 150 muir povmawr-aer teu maqawf-a. Tiq ghaq-eu zir tiq yawf garkawv taq ja keuv lawr. Tiq ghaq-eu zir, nawq-euq zir ngaq-euq zir civ ler nar 150 muir povmawr-aer teu maqawf gar 50 jeq-ir taf tsawrhaq-eu. De, aqnymr yaq beu povmawr nga-iq, Kali bae tiq khof-ir nyiq khof-aer taf nar 100 muir jeq baqbar-eu lar ngar taq aqnymr yaq taq. Aerkhawf aqnymr gar aqbawr maqmaq myav jawr nga. Awqba lawr, 150 muir povmawr-aer teu maqawf-a arlawq dov-a lawq maqawf-a. De, nawr 150 laer aernya mir-a. Aerkhawf povmawr khoer maqawf-a, 150 baf nawr-euq ok. Arlawq, aerkhawf 150 muir Ngamaf ir beu ya siq, ngamaf ir beu 150 muir-aer beu saqyanq jeq. Arlawq, ba ya khof khof-ir nga. Aer-awq nawmaf nymr-a ngamaf nymr lor maqpoeq-a. Ngamaf nymr-a uqjir-a. Nawr uqjir miqjav nymr-a. Kaqpuiq aqgar-awq povmawr nya, uqjir povmawr nya, ngamaf nymr poeqjeq-a. De aerlawq nawmaf tov jar jar ghae jar jar ghae jar tsov-awq. Maqtsov nya-aer tiqtiv laer jar smr jar ma nae aer-awq uqjir poeqjeq-a tiq-eu sawr mya laq. Yawzaq ngae taqsiq li sawf tiq jawr. Bawle taeq nae narhaq laer. Uqjir tiqkanq ngaq yar dovler ngaq-aer de. Nawmaf dov nya mya lor. Aqyawf nae gar jar jar-awr li sawf bi jawr-eu. Arlawq, ha dav-eu lof-aer bi jawr-eu khoer, yawmuir taef taef-aer uqjir jir jir yawmuir lavsav sar ghawqmya nan lan jir jir bi jawr-eu khoer gar jar poeq sawr gha le-euq ngae-aq. Uqjir yawr-euq poeq yawqjeq nav sawr gha le nga. Uqjir tiqkanq ngaq yar dovler ngaq-aer jeq taqsiq mya-eu sawr gha mya lor. Uqjir tiqkanq ngaq yar dovler ngaq laer. Iqnan aqyuif aqnyir aqma da deuq-or, mirtsaq-euq siq lafkhoer Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr tsawrhaqzaq dzawdaef yadaef ya yurgeuf-awr ya tsov khawf Miqyaer guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu maqsiq nya-eu nar, nawq-euq ngaq-euq yawf-eu jir-anr bae guiqlanq teq mae de. Nymr muiq nar yawf-eu jir maqsar nar yawlmr maqlmr-a. Nymr-anr nar muiq-awq dur mae. Aqgar ghaq coq-anr nae ngaq-anr dov bi ciq-a lawr. Maq, kaqcoq ha yawpav yawsav armyawf yawdawq par mae. Arlawq, aqkhoer lof-aer deuq dawr-a. De, ngar jawrgar dawr-a. Aqyawf miqyaq nae cae nar, aqyawf ghae tiqjeq jaceuq ngar nawr yawmuiq nga laer jaceuq. Aqjeq-ir jaceuq nga-aer taf nar, aqyawf miqyaq-anr mqdiq mir-aer, TV diq mqsiq, caqkaqya bae pyav jir mqsiq, lawqkeuq narkaq dae mawr jir mqsiq, yawjawr nar ngaq saqma tir tiq ghaq dawr-a. Aqyawfnyaf cae ghaq-anr nae nuima suf-ir taf nar, nawr yawmuiq nga laer aernaeq ma, ngar maqmuiq nga laer maqaer naeq. Aqjeq mir-aer, aqyawf miqyaq-anr maqdiq-eu mir-aer, mrmyawf-anr diq-ir mir-aer, mrmyawf maqjav aqyawf cae lar nar, bae byov jir mae. Heugar bae jar dawqtawvluf, or ghae aqyawf-euq khof laf-ir mae, bae byov nar aqcawq maqur-ir-a. De, arlawq, khoermirnae, yawf-eu jir, nymrshawr jir nawr armyav law jawr arnavni taef jar nya-euq lawr khawf, yawf-eu jir maqlmr nar, yawf-eu jir maeqbawq maqgu nya, yawf-eu jir or nya-eu jeq maqanr taf nar, noeqtsaq nya-eu jeq maqanr taf nar, nawr yawlof gurguq ya jawr, nawr yawf-eu jir guiqlanq maqkeuv le-a de. Ngar yawf-eu jir guiqlanq maqkeuv le-a, yaqnyir aqma da dawq. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr bae nyaeftaeq-awr nae yawdaef daef-eu yawf-eu jir taef-aer guiqlanq keuvle taef. Mirtsaq-euq mir kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer ghaq laer siqnya ma. Ngaq-euq nar maqya-aer. Mirnae ni sawr bae aqli maqpawr ghoflar khawf, naqlaeq maqya laeq ni yawkhav-aer maeq ngar nae, arlawq, irbaq dawrbu bu-eu nymr, paqdaq bu bu-eu nymr, arlawq, maqngeur taf nar, aqnuiq guiq-eu nymr, aqnuiq guiq nar nuiduq nya mya-eu. Khoerlof-aer maqya bi pyeuf-a. Khoernar aqduimaf Kalizaq-euq yawf-eu jir lafkhoer maqya dawv-anr-eu jeq. Kalizaq-euq yawf-eu jir lafkhoer maqya dawv-anr-eu jeq. Aqduimaf mrluf-eu mae dawr nar-aq, paqdaq daq-anr nar daq, ya-euq taqdawr-aer dawr, irbaq taqdawr-aer khawf dawr, paqdawr deuq par coeqler mae nar, nawq nae yaer naeq-eu gar aqjeq saqlaq-awq laer paq-aer, nawq-euq ngaq-euq yawf-eu jir guiqlanq yamawf nar taqjaq taqdawr laer aer le. Nawq-euq ngaq-euq yawf-eu jir-anr aqjeq par coeqler nya nar, arlawq, maqjaq maqdawr nar ya ngar laer noeq nar, aqjeq jaq nar dawr nar ngar ghae tov ya hageuf taef ngar laer noeq nar, aqjeq par ghovshaw lar nya, taqjaq taqdawr laer ghaq kar mq-eu gaq. Aerkhawf tsawrhaq yaq ngaeq nar ngaeq, ngaeq maeq nar ngaeq puqjir jir nga-aer mae nae nawmaf jir mae. Aqnyir ngaeq nyir le ngaeq puqjir jir lawr, ngaeq ngaeq nar ngaeq puqjir jir-a, taqjaq taqdawr nar ngaeq nar ngaeq par jaq-a. Arlawq, nar nar yawbae ba aqbawr tiq ghaq jawr. Yapi dawr-eu garkawv aernar, yawqjeq nar Miqyaer nae bae mae ler saqlaq taq laer Miqyaer nae muiq lof ngaqma ghaq yapi-aer tsawrhaq dawr nya la laer aqyawf aer ghae ngeur mae le aer-a lawr, ngeur-aq ngeur mae le. Aerkhawf dawr-eu nar aqjeq pyeuflar la laer hmr-euq, aqyawf yawqghaq maqnoeq shaw ler nya nga le lawr. Dawr-eu nar aqjeq mirnae taqdawr laer aer, aqjeq mirnae taqjaq laer aer nga laer khoer maqnoeq shaw ler nya nga nar, ngaqma saqlaq deuq taqjaq taqdawr laer maeq nar, saqlaq teu-aq maqmuiq nya laer-a. Yawqha maqmuiq maqgeu-a. Yawqha maqdawr bimuiq nar gharduq par dov nar saqlaq teughaq maqmuiq nya-aer, ngaq-anr maqtsaq-eu mirnae nawq-anr tsaq-eu laer jawr maqngeur nga nae saqlaq. Miqyaer dawq bae bidaef tsaq-eu laer toeqmaeq laer jawr nga nae. Ngaq-anr maqtsaq nar maqmuiq nya saqlaq teughaq laer aer-a. Aqyuif aqnyir aqma aqda deuq, Jarlif heudeuq hawsher nawq ma. Mirtsaq-euq mir khoertav Miqyaer nae tsaq tsovtaq par tsawrhaq tsawrjawr-eu khoer, Miqyaer nuima tsaq nuima shir-eu lafkhoer nawr ngar maqdaef nya taf nar Miqyaer guiqlanq maqkeuvle nya. Aqjox tae keuvle nya. Nawr tsaq tsovtaq le laer nga. Ngar laf bafdav-awr nae tsaq tsovtaq le. Guiqlanq bi yar gharduq jawrgar nar-euq narhaq geuf-awr caw tae-eu yawf-eu jir dav guiqlanq keuv mae. Maqnarhaq-awr maqcaw tae nar guiqlanq maqkeuvle-a nawr. Khoer aqduimaf Kalizaq janr-eu jeq, maqanr gar yadzaq maqkhawf gar yadawr-eu jeq jav laf. Irkanr yuf ja laf gar, jaqsaeq saqgor gui nar-eu tiqpov nar, Miqyaer bae yawf narhaq-awr nya ma. Miqyaer yawzeu baw-awr Miqyaer narhaq geuf-awr yawtsaq dawr lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-aq yuf ngae guiqlanq bi yaer laer-a. Arlawq nuijeq yuf taq-aer tiqgar gar maqngeur ni arlawq. Aerkhawf dawq tiq yadae puir nya nawr gar tiq le. Aqyuif aqnyir aqma aqda deuq, nawr ngar yawqnan nav yawdaef daef-eu khoer uqshoe ngar-aer ma nae, nawr tuvlar nar, nawr ngaq yawf-eu jir nawr ngaq mawrdo shiqshaq mawrdo-anr bae noeq-eu Miqyaer-euq naef saflar biftsaf naeqlar nae bi tur dovle-euq guiqlanq ma laer aerkhawf maqlor. Ngaeq khof maqlor. Ngar yaqsher nav tiqjav siq. Ngar naqlif nya ma. Aqyuif nae gur nya saqlaq ghaq laer taqnoeq iqmae ngar naqlif-awr khawf. Arlawq sher nav tiqjav siq. Khoermirnae haeq gar hawsher. Mirtsaq tanqkhawr boeqboeq lulu khar bae, par daef kharjawr-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Lavsav khoertav mirmaq ciq-awr, lavsav dawqdan naqdui dui gar zeur ka zifdan ni jav-eu mae. Khoer taq-aer par laer kuir-aq yawr-ir. Mirtsaq-eu siq iqmalavshav lavsav khoertav-eu ghaq noeq mae. Iqmalavshav lavsav khoertav-eu ghaq noeq mae. Yawnyir aqma ghaq. Iqnan mirtsaq-eu mir daef ngae nae nawr Miqyaer guiqlanq huiqma laer ya aerkhof nya mae. Mirdaef mirtsaq laf laer nuisar deuq Miqyaer jawrgar le nae guiqlanq huiqma laer aerkhof ler taef-a laer janrnoeq baw. Nawr Miqyaer mirkhanq maeqle keuv siqbur lanma bi tsov-anr nar bi janr-a ngae aerkhof-awr. Siqbur lanma tsov-anr taq gar guiqlanq huiq mir-a Miqyaer-eu laer paeq aer le le. Aqgeu ngae nae aer le nawr. Mirtsaq-eu siqbur dav daef ngae nae ya aer-a. De, yawnyir aqma aqda deuq-or. Hawr nae, haeq gar Dawqdaq sanqbof yawmuiq 42 laer taq nga. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae bawle yale-eu mae. Kharmr kharshar yanya-eu, kharmr kharshar yanya-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-eu baqdanae, nawq-euq kharshar kar khoertav nawr guiqlanq keuv-a yamawr-eu baqdanae taef-aer, nawr Miqyaer lafjeuq maqsar maqghae taf nar, Miqyaer guiqlanq maqbi taf nar, nawr mrsaef le khawf maqya le-a. Ngar mrsaef le khawf maqya le-a de. Aqduimaf kaqsiq nya mae teu, guiqlanq maqkeuv nya laer. Yaoer lafkhoer ghae lawr mae guiqlanq bi keuv gharduq arlawr aqduimaf ghawqmya jeq lawr. Guiqlanq maqkeuv nya laer. Guiqlanq maqkeuv aqjeq mirnae maqkeuv nya laer maqtser mawr nar yawq-ar yawq-ar arlawr. Nar mrsaef le khawf aqcawq-anr maqdur nya. Aqcawq-anr maqdur maqdur nya laer aer-eu aqjeq maqdur nya laer aer yawq yawq ya teu ma. Kharmr gar nae aqcawq, aqcawq-anr, aqcawq argar gar arduq ghae aqcawq argar gar. Tserghaq aqcawq argar gar aerkhawf aqcawq har ya arlawr maqya. Ngaq-euq beu aqjeq guiqlanq doer ngaq-euq guiqlanq aqjeq mirnae doer-a laer hmq yawq yawq mqcawq jir-a. Nawr aqcawq myawq-awr mae jir jir-euq lor. Aqcawq myawq mawf-eu tsawrhaq le nawr. Khoer baqdanae maqya nar teu nawr ghovshaw nya mya lor. Arlawr, aqcawq myawq-awr mae jir jir aqcawq myawq mawf-eu lor. Arlawr, aqcawq myawq-awr nuikhanr maqshir le lor. Nawr Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu mirnae, nawq-euq lafkhoer guiqlanq maqkeuv le nya. Teu nar de, nawq-euq lafkhoer ngaq lafkhoer guiqlanq teq-eu gar Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu jeq-anr, ngaq-anr bifnaeq laf-eu jeq nawr nuikhanr maqshir, ngar nuikhanr maqshir-eu mirnae, nawr hawr nae ngar aqcawq taf-aer guiqlanq. Aqcawq Miqyaer, Miqyaer Miqyaer le-a. Miqyaer-euq nawr bawr yawf-eu dar guiqlanq bif nga, ngaq yawf-eu jir maqbif nga-eq. Nawr yawf-eu yawf-aer ya narhaq, Miqyaer narhaq. Yawf-eu yawf-aer เหตุเกิดที่เรา มันไม่ได้เกิดที่พระเจ้า เราไปโทษพระเจ้าไม่ได้ Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu yawqjawr nae mqtav aqgeu ngae bif-aq, aqyawf dawq narhaq-awr Miqyaer-euq dawq-anr bae tiqshir-awr nae cantae ngae nan. De, khoerngae nan bif-a. Aqduimaf-euq gar taq-aer tsawrhaq yawf-awr laf-eu shawq nya paq-aer ghae. Bafdaef-aer yawf-awr laf-aer daef ya gar jawr-eu gar. Ma, tiqpov le tiqjeq-aer mae, nyiq pov le tiqjeq-aer, arlawr, khoerjeq le arbuf yawyawf nga maqsiq, khoerjeq le martir mqtsaq nga maqsiq, khoerjeq le narsarkuv bof laer tiq hmq laer mar-aer nar, burjawq laer taef-a. Arlawr, ngeurmaf maqle keuv-eu laer taef-a dawqtawv mae. De, nawmaf ghovshaw lar mae lor. Aqyawf jeq aqyawf maqanr tsaq nar nawmaf maqya nya, Miqyaer-euq guiqlanq ghae, nawr narhaq-eu de, narhaq nar bif ma, bifnaeq ma, bifnaeq ma, maqnarhaq-euq mir-aer maqmr caw mir-aer maqya nya. Miqyaer guiqlanq ya jawr nar Miqyaer guiqlanq nar bof-a taq ngae. Nawmaf tiqbir tiqbur garkawv ja nar yawqghaq navnyiq laer lar mae. Mqsiq yaeqler yawqghaq tiqbir tiqbur mr mqsiq ghaq bif mawf mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf, 10 bymr tiqbymr laer-aq, 10 baf-anr 1 baf, 10 baf-anr 2 baf maqngeur, maqngeur nar le. 1000-anr 100, 1000-anr 200 maqngeur, maqngeur nar, 10 bymr tiqbymr guiqlanq huiqma laer Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr guiqlanq bif le nar, Miqyaer guiqlanq huiq khof-eu maqsiq nya tiqdeuq nar nar. Ngar tiqjeq maqkaq-aer ma lawr, tiqbir tiqbur garkawv maeq-a. Ngarmaf tiq muir-anr tiqpar yurdov nae damq ler le laer lar. Lar nar, ngarma garmanr can-anr deuq-aq narni sharnoeq-a yawq, ngarmaf tiqpar baf hmq yur nae can gar. Irkanr mae jav yaf-euq par baf tiqjeq sharnoeq-a daef-aer lawq. Tiqpar baf garkawv arpoeq sawr-a yawq. Duqtawq yur mae damq ler laer le nar lar. Maqcaev-aer deuq lawr, nuima maqcaev deuq, poeqcawq lor yawr-eu maqsiq, yaqcir yawr-eu maqsiq, caerpyur yawr-eu maqsiq, yawjeq jeq yawr nya ngar tiqpar baf bae sawr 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 dawr jir nar, 100 baf nae damq-anr ghof-ir nya, 500 baf yur nae par ghof-ir nya siq. Jawr mae lor gar, jawr ma lor. Nawr heulof nae nar guiqlanq maqkeuv nya par caev-a siq. De, iqnan nuiduq paq yawqjir mae ghaq bif mawf mir-a, iqbax maqmr nga laer aer maqngeur de, mr taef-a maqmr lor, Miqyaer guiqlanq khoer maqkeuv le-a. 10 bymr tiqbymr nawq nae mr-eu shar-eu gar nae ya-eu, tiqbymr tiqbymr gar nae maqmr byan nar tiqdeuq jawr nar gar. Tiqbymr tiqbymr mr-a nar bae bae luf bae bae mr tiqdeuq jawr-a gar. Khoerlof-aer maqnga. Nawr maqmr ya-eu tiqbymr tiqbymr damq ya le bae bae luf bae luf bae. Uqsawq-anr mya-eu, bae bae luf-aer maqmr ya-euq gar nae aqyawf yawf-aer jav gar bawqdov lar bawqdov lar bi tiqdeuq jawr-a gar. 10 bymr tiqbymr nawq nae mr ya-euq yawshuif mr ya-euq mrlan kar-eu. Aqyawf nar yawf ngar ghaq mar smq nya ma nar smq tser baf-aer yadawq-a nae. Miqyaer mr laer aer-eu jeq maqmr nya. Miqyaer mr-euq gar guiqlanq bif ma laer aer-eu jeq maqtsaq taef nya nar maqza. Aqdui duq aqyawf khanqlanr mae. Iqmir-aq aqli aqyawf tuq khof maqaer irtaq maqnga-eu. Kawvli meuq jawr, tuq khof maqaer aqyawf. Nar aqnyir kawvli meuq yawr suqsaq-awr, kawvli meuq yawr suqsaq jeq mirnae, aqgar uvlanr ghaq par-euq mir-aer. Aqsur laer ngar uvlanr ghaq par-aq tsawrhaq, mir yawr suqsaq lawr, yawmaf yawr civ civ saq lawr, tiqgar mir dov peuq saq lawr. Mirnae aqyawf ghae khanqlanr aqdui jawr mae. Jan, Miqyaer nuima tsaqni mr shir-eu jeq pyeuf nar, nawr ngaq-euq yamiq yadov Miqyaer yawmuiq-aer taef pyur bosav taef-a. Khoer-eu jeq maqngeur mir-aer, khoerkhoeq nae dzaq-eu jeq maqngeur mir-aer, aqyawf nyir aqma navdov. Khoermirnae, arsaq saqyaer dawq aqdui-anr gaq Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-euq khoertav keuvle nya-eu khoer-aq, aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq-eu mir-a. Aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq-eu mir-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae mrcaw-euq mir-aer, daefcaw-euq mir-aer, sharcaw-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-eu ngaq-euq yawfjir keuvle-eu mae. Yawfjir Miqyaer nuima tsaqni-anr shir-eu khoer-aq, nawr Miqyaer dawq narhaq-awr Miqyaer dawqpae taq-awr yawdaef yadaef-a. Jirbaq dawrbu bu-eu nymr maqya bi pyeuf-a. Paqdiq-eu nymr maqya bi pyeuf-a. De aerlawq, yapir yama uiqler uiqler-aer dawr-eu baqja jan nymr maqya bi pyeuf-a. De, haeqlo muiq-eu nymr maqya bi pyeuf-a. Nawq-euq yawfjir khoer mrluf law nar, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-euq yawfjir ga keuvle-aer khoer-aq yawshaq taef-a. Aqduimaf yawqghaq navluf-eu khoernymr lar mir-eu nymr maeq-aer nya laer taqnoeq le nawmaf. Ngar ghae maeq-a ghae nga nae aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq nar yawqghaq navluf maeq-a. Heuyawq-anr taef maeq maqnga de, yawqghaq navluf-awr yawqjawq navluf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr bif-eu ngaq-anr bif-eu laer aqlaf cawq ja daq tiqjawr miqyur khof ha. Aqjeq mirnae maqga le hawr ni, nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq gharduq baqsur bae maqdaef tsaq ni. Miqyaer mr laer aer jeq maqmr tsaq, Miqyaer aqpyar ghae maqdaef tsaq, maqmr tsaq, maqjan tsaq-eu mirnae, maqshar tsaq-eu mirnae, guiqlanq khoer nawr jawrgar tiqjav maqga keuvle nya. Jav taef jav kale-a guiqlanq khoer. Jav taef jav anr le-a. 100 baf tuvtaeq taf-eu khoer, tserbymr taef kale nyiq tserbymr taef jav taef jav anr le-a. Nawr ngar maqmr cawq mir-aer Miqyaer kawqsaq gaq myav siq laf gaq mae. Maqgaq lar nar aqjeq par bi jav deuq le, arhu cur tuvtaeq nae jav-eu gaq taeq-awr, tiqjav-awq bi jav kale-awq mae. Gaq mae aqjox daef khawf, ngar oe tiqdav maqgeuf laer nar tov daef-awq. Aer-awq 100 yamawf nya 50 yamawf nya nawr ngar yadaef puq yadaef par. Nawr ngar arnuv noeq-anr nae yapar, nawr ngar arnuv ma nae yapar yaeq nyir aqma daq dov mirnae, yawf yawcuf cuf laer noeq Miqyaer guiqlanq za mawf nar, nawq-eu ngaq-euq yawfjir yaqter yashawr, nawq-eu ngaq miqshawr-eu yaqter yawmuiq yawshawr shawr yadaef, yawbawq yawlawr lanr maqya daef. Yawdaq khofdawq byacaevler taq mae aqduimaf maqjir mawr mr car. Aqcawq miqyaq yawzaq-anr dawqbawq taq mawr, aqcawq miq-anr dawqkhoeq, aqcawq miq-anr maerjir taq jir. Miqyaer dawqkhof dawq-anr maqmr caw mirnae aqduimaf khoertav guiqlanq maqkeuv. guiqlanq bif-eu Kalizaq-eu lafkhoer jan jeq aqduq Miqyaer-a, aqdui nae mr nae ya jeq Miqyaer. Mirnae aqyuif aqnyir aqma da yawqghaq navluf Miqyaer dawr-eu nae, ghaq heumyanni yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer laqkhaq caer nuisar-eu jeq keuvle lor.